Sé que están aquí para desconectarse, tal vez para dormir. Pero antes, denle like, suscríbanse y cuéntenme desde qué rincón del mundo me están escuchando. Ahora sí, acomódense, que esto apenas comienza. El silencio respondió con un latido sordo, un pulso irregular sobre la hojarasca. Me incorporé despacio y sentí los ojos arder de terror contenido. No había tecnología, solo mi ansiedad desnuda y el rumor siniestro. Avancé de nuevo, consciente de cada crujido, de cada pausa casi humana. En la orilla del bosque, la bruma se levantaba como un velo sobre el mar calmo. Mis pasos dejaron huellas profundas que el agua borraba antes de que desaparecieran. Un aullido lejano me recordó que nada era normal en aquel paraje. Apreté los puños y junté fuerzas para seguir. Las pisadas comenzaron a rodearme silenciosamente, trazando un óvalo funesto. Me detuve y giré, pero no vi figura alguna. La sombra no tenía pies. Solo ese murmullo seco. El viento jugó con una rama muerta y su crujido se mezcló con las voces susurradas. Sentí un temblor recorrerme el cuerpo. Recordé cómo ella me traía regalos improvisados, ramas entrelazadas en forma de corazón. Ahora recordaba todo como un espejismo doloroso. Los pasos se tornaron cadenciosos, precisos, como un reloj que dictaba mi condena. Tragué saliva y avancé, incapaz de sustraerme a su llamado. El bosque se estrechó. Los troncos casi me rozaban los hombros. Una gota de sudor recorrió mi sien. Cada huella que pisaba parecía burlarse de mi compás. Deseé cerrar los ojos, huir de ese presente eterno. Pero el sonido me perseguía. Vi una roca cubierta de algas, húmeda y fría. Apoyé la mano y el contacto me trajo el recuerdo de su piel. Un sollozo imperceptible escapó de mis labios. Instintivamente, separé la mano antes de que la bruma lo notara. Un susurro inaudible, como un lamento antiguo, brotó tras de mí. El aire tembló y sentí un aliento helado en mi nuca. Punto campari svelvia benvio, campo masía non aliento, con toco. Di un paso al frente y el eco respondió un tempo más lento, burlón. Respiré con dificultad, midiendo cada inhalación. Cada escena se volvió más nítida. El rumor de las olas, el piar de las gaviotas lejanas y el crujido de las hojas. En medio de aquel concierto funesto, las pisadas emergían como un instrumento demoníaco. Mi ansiedad alcanzó un crescendo inválido. Quise gritar, mas la palabra se ahogó en mi garganta. El suelo cede bajo mis pies y sentí que me hundía en un barro espeso. ¡Oh! Un paso tras otro, el barro chasqueaba contra mis botas. Intenté retroceder, pero la gravedad me atrapó. Sentí un tirón que amenazó con arrastrarme al abismo fangoso. Logré reincorporarme a duras penas, con la ropa empapada de lodo y sal pinticale. Persecían penteas, sima con un copiarmo un mino solo. Calunto empantanada de lodo y sal. El ritmo de los pasos cambió. Ahora parecía situarse justo frente a mí. El aire vibró con un murmullo casi claro. Escucha, punto. No distinguí palabras, solo una urgencia brutal. Di un paso, y el mismo paso respondió sin demora. Sentí los primeros pasos antes de percibir el resplandor mortecino del amanecer entre los pinos. Un escalofrío recorrió mi nuca, como si alguien hubiera exhalado mi nombre en el silencio. Mis manos temblorosas se cerraron en puños. Cada latido de mi corazón se clavaba en mis sienes. La bruma, densa y salina, se colaba por mis pulmones obligándome a toser. El bosque giró conmigo. Los árboles danzaron en un remolino de sombras. Respiré mareado y aferré mis pensamientos al recuerdo de su cara. Mi exnovia,
su sonrisa quebrada, su último sueño que yo mismo había destrozado. El remordimiento me taladró con más fuerza que el miedo. La bruma se disipó por un instante, revelando la forma difusa de la sombra. Era humanoide, sin pies, suspendido sobre el suelo. Su cuerpo era un vacío amorfo, y en su interior bullía un abismo de susurros. Contuve el aliento, temeroso de que mi pulso le diera vida. Sin previo aviso, los pasos se aceleraron, un galope sordo que retumbó por el bosque. Di media vuelta y salí corriendo, golpeando ramas y saltando raíces. El ritmo me perseguía a cada zancada, un corazón ajeno que latía para torturarme. La niebla se cerró tras de mí. Corrí hasta un acantilado imaginario, donde el bosque se precipitaba hacia el mar. La grava crujió bajo mis pies y el olor a sal y muerte me envolvió. Me acerqué al borde, buscando un desenlace que borrara el tormento. El sonido detuvo mi huida. El paso final, firme, exacto. La sombra emergió tras de mí, su presencia suave como una caricia de hielo. Sentí su murmullo vibrar en mi cráneo. Mira tus pies. Bajé la vista y vi huellas sangrientas que se hundían en el suelo. La sangre no era mía, pero su color carmesí me quemó la vista. Un dolor punzante me atravesó el pecho mientras la realidad se desdibujaba. Quise gritar, pero el silencio me devoró. Caí de rodillas, incapaz de sostener el peso de la culpa y el terror. El murmullo se hizo canción lastimera, un requiem que despedazó mi cordura. La bruma me envolvió por completo, y lo último que vi fue la sombra alzando una mano vacía. Sentí la caricia helada en mi frente, y el murmullo se convirtió en un latido final. Mi cuerpo cayó hacia adelante como si fuera un muñeco roto. Todo quedó en silencio absoluto. El viento arrastró mi cuerpo inerte hacia el bosque, borrando cada huella. Las olas lejanas siguieron su ritmo indiferente. Solo quedó la niebla, espesa y eterna, custodiando el secreto de los pasos. Avancé entre la hojarasca húmeda, tratando de enraizar mis pies al suelo. Intenté recordar los días felices con ella, mi exnovia, antes de su desaparición. El eco de mis propios pasos se confundía con algo más, un ritmo paralelo que insistía en acompañarme. Aquella orilla pantanosa olía a musgo y a recuerdo quebrado. Los árboles erguidos formaban corredores oscuros, difusos, como si vivieran en otro plano. Uno tras otro, sus troncos parecían dedos esqueléticos señalando mi destino. Respiré hondo y sentí un escalofrío recorrerme la espalda. Había aprendido a distinguir el sonido del viento, pero aquello no era viento. Mientras avanzaba, sentí el murmullo de pasos ligeros detrás de mí, acompasados al mío propio. Quise girar, pero mi cuello se negó, rígido como piedra antigua. Mi mente recordó sus ojos, vibrantes de vida, antes de desvanecerse en sueños imposibles. El dolor se coló en mis entrañas, mezclado con la ansiedad que ya no podía ocultar. Cerré los ojos y conté hasta 10. Al abrirlos, la niebla parecía más espesa. Cada paso mío era respondido por un compás invisible, un susurro que brotaba de la nada. El crujido de la hojarasca adquirió un matiz burlón, como si quisiera imitarme. Mi pecho oprimido me recordó que estaba solo, o eso creía. Recordé sus llamadas nocturnas, llenas de risas y ternura. ¿Cómo había terminado todo tan mal? Un coro de pisadas resonó a mi izquierda, justo entre la bruma. El sonido no tenía pisadas firmes ni firmamento reconocible, eran ecos velados dentro de la misma humedad. Un grito ahogado brotó de mis labios, pero la niebla se lo tragó antes de que alcanzara el árbol más cercano. Avancé a trompicones, buscando una ruta de escape. La arena costera se deslizó bajo mis botas, revelando huellas que no eran las mías.
Me detuve y mis dedos palparon el suelo. Huellas vacías, un vacío que me acechaba. La frustración erizó mi piel. Cada vez que volvía a situar un pie, el eco respondía con un retardo cruel, como si la sombra onírica jugara conmigo, manteniéndose siempre al filo de mi percepción. Pensé en mi exnovia otra vez y sentí un puñal de nostalgia y culpa atravesar mi estómago. Los pasos se hicieron más insistentes, resonando entre los troncos como un tambor de guerra. Un murmullo siguió a aquellos pasos. Un susurro, apenas un hilo de voz que me provocó náuseas. Mi respiración se hizo corta. El aire salobre me quemaba el interior del pecho. Busqué refugio tras un tronco caído, tratando de calmar el pánico. El murmullo creció, tornando palabras que apenas pude distinguir. Hijo del mismo pulso, decía una voz cavernosa. Tragué saliva y apunté hacia el eco, esperando ver movimiento. Solo la bruma danzaba entre los hierros torcidos y las escaleras carcomidas. Descendí por una escalera lateral que conducía a los andenes inferiores. Los muros estaban cubiertos de polvo y telarañas, y el aire olía a óxido. Cada peldaño reverberaba mis pisadas, pero a mitad de camino el ritmo cambió. Los ecos me seguían con una precisión imposible. Un sudor frío me alertó de que la lógica se estaba resquebrajando. Al llegar al final, mis botas chocaron contra algo sólido, un maletín oxidado. Lo abrí con manos temblorosas y encontré un pañuelo bordado con mis iniciales. Mi mente se detuvo. Ese pañuelo era de mi hermano. La desesperación y la rabia se mezclaron en un vértigo sensorial. Algo o alguien reconocía mi historia mejor que yo mismo. Salí al andén cubierto de hierba salvaje, donde la tensión creció como una melodía siniestra. Miré a mi alrededor y vi una sombra parada junto a un antiguo vagón sin ruedas. Era humanoide, alto, incompleto. No tenía pies visibles, pero sus extremidades flotaban sobre el suelo. Me quedé paralizado. Mi respiración subió a un ritmo frenético. El espectro alzó una mano en un gesto de imitación, como si ensayara mis gestos de investigador. La bruma envolvía su torso, dejando ver un vacío donde debería latir un corazón. Di un paso y él lo replicó al instante. Quise retroceder, pero mis piernas estaban rígidas. El murmullo creció. Hermano, pronto. La palabra retumbó en mis sienes, haciéndome girar la cabeza. No había rostro, solo una masa indefinida de sombras. El silencio se volvió más denso que la niebla. Pensé en los años de insomnio, en las noches donde mi perfeccionismo me mantenía al borde del abismo mental. ¿Podía mi obsesión haber abierto una brecha a otro plano? Apunté la linterna hacia la figura y noté el contorno de huellas translúcidas bajo sus extremidades. Su meta parecía clara: reescribir mi historia. Recité en voz baja el nombre de mi hermano, con la esperanza de invocar su presencia. El ente respondió imitando mi tono, pero torcido, como un disco rayado. El sonido me hizo vomitar miedo. El aire se electrificó. Con un movimiento instintivo, lancé mi libreta hacia la sombra. Las páginas cayeron al suelo y se arremolinaron en un torbellino de palabras y símbolos. El murmullo se tornó frenético. Cada letra flotaba hacia la figura, alimentando su forma oscura. Sentí una punzada de culpa. Yo había escrito mi propia condena. Cerré los ojos con fuerza. Al abrirlos, la estación estaba vacía de nuevo y mi cuaderno entero. Pero abierto en una página nueva, mostraba mi puño y letra "Te encontraré". Supe entonces que el ente no solo me observaba, sino que compartía mi pulso vital. Cada paso resonaba en dos planos. Sentí el crujir de la madera podrida bajo mis botas al cruzar el umbral de la estación olvidada. Un viento helado se colaba por los ventanales rotos, trayendo consigo el murmullo de pasos que, pensé, pertenecían solo a mi imaginación. La chapa herrumbrosa del andén
Chirrió tras de mí, como si alguien hubiera cerrado una verja vieja para atraparme. Inhalé el aire rancio y deseé no haber aceptado este encargo. Avancé con cautela, apoyándome en las paredes húmedas. El sonido de mis pasos se multiplicaba en un coro funesto. Intenté racionalizar. Era una trampa sensorial, un fallo de mi mente agotada, pero las huellas translúcidas bajo mis botas me negaban ese consuelo. Al llegar al final del andén, divisé un vagón casi intacto, con ventanales cubiertos de polvo. Observé dentro. Una vieja maleta de cuero y una fotografía. Me acerqué y descubrí la imagen de mi hermano y yo de niño, sonriendo junto a un tren de juguete. La nostalgia me quebró. La sombra apareció detrás del vagón, sus extremidades flotando con errática lentitud. Susurros brotaron como un coro de infortunios. Nuestra historia no termina, murmuró la figura. Un escalofrío recorrió mi espina dorsal, estremecida por la verdad. Comprendí que cada huella que dejaba era un capítulo reescrito en aquel plano extradimensional. El ente jugaba con mi vida, usando mis pasos como tinta invisible. Mi corazón palpitó con fuerza y mi pulso tembló en mis muñecas. Di media vuelta y corrí hacia la salida, atravesando los rieles desvencijados. Cada zancada se vio replicada en un eco más rápido, implacable. La figura flotó tras de mí, cada vez más nítida. Sentí su aliento gélido en mi nuca. Salí al exterior donde la ventisca levantaba polvo y hojas secas. Pero no hallé tregua. Los ecos se prolongaban hasta el bosque contiguo. Mis piernas ardían, pero seguí corriendo, impulsado por el instinto de supervivencia. El viento rugía en mis oídos y la estación quedó atrás. A lo lejos vi un puente peatonal que conducía a un pueblo inexistente. El murmullo de la sombra me alcanzó. Sigue mis huellas. Un vértigo me obligó a frenar. Miré mis pies y allí estaban. Huellas translúcidas que avanzaban solas hacia el puente. No había manera de huir. El aire se espesó y sentí que el tiempo se doblaba. Mi mente vaciló. Un grito se alzó en mi garganta, pero la sombra lo replicó como un coro demoníaco. La locura me acarició con dedos gélidos. Las piedras del camino vibraron con cada paso ajeno. Intenté detenerme y dudar, pero las huellas me arrastraron hacia adelante. El paisaje cambió. Ya no era la estación, sino corredores de pasillos infinitos y corredores de espejos. Mi reflejo se multiplicaba, pero ninguno era yo. Los muros descascarados mostraban restos de propaganda soviética, apenas legibles entre grafitis modernos. El túnel principal se extendía ante mí, anegado en sombras y polvo. Mis manos sudaban pese al frío, y mi linterna temblaba en medio de la niebla ligera que parecía filtrarse desde otro mundo. Cada rincón revelaba muebles rotos, maletas polvorientas y latas de conserva vacías, huellas de un abandono intencionado. Cada figura me señalaba con extremidades faltas, sin pies, sostenidos solo por la bruma. El aire olía a hierro y a promesas rotas. Sentí el peso de mi perfeccionismo desvanecerse. Finalmente llegué a una sala amplia, con un único andén central iluminado por una bombilla temblorosa. Allí aguardaba la figura, inmóvil, con su murmullo convertido en un latido que coincidía con el mío. Su silueta mostraba ahora un rostro, mi rostro, distorsionado. Di un paso tembloroso hacia adelante, incapaz de resistir la atracción. La sombra extendió la mano y sus dedos rozaron mi mejilla. Un dolor agudo me atravesó el pecho y caí de rodillas. Mis botas se hundieron en un lago de tinta oscura. El mundo se oscureció mientras escuchaba un último susurro. Tu historia es nuestra. Mi corazón se detuvo en un crujido final. La bombilla parpadeó una vez más. Cuando despertó el aire invernal,
Mi cuerpo yacía inerte en el andén bajo la neblina eterna. No había testigos, solo esos pasos inmortales que resonarían hasta el fin de los tiempos. Fue entonces cuando escuché el primer eco diferente, un paso detrás del mío, exacto en ritmo, pero demasiado ligero para ser humano. Detuve mi oscilante haz de luz y giré el cuerpo con lentitud calculada. No había nadie, solo la penumbra recortada por mi linterna. Mi corazón golpeó mis costillas como un tambor ansioso. La vigilia era mi compañera desde hacía meses, noches sin dormir plagadas de teorías y conjeturas. Me había obsesionado con la desaparición de mi hermano gemelo, perdido en circunstancias inexplicables hace 7 años. No. Cada llamado en mi teléfono me impulsaba a volver a esta estación, convencido de que aquí acabaría el laberinto de incógnitas. La perfección de mi mente paranoica se erguía como una jaula de platino. Aún así, un escalofrío recorrió mi espalda cuando encontré la primera huella arena, un zapato de suela desgastada que no correspondía a mis botas. La presión era leve, apenas una marca en la grava que el viento pronto apagaría. Respiré hondo y saqué mi libreta de notas, dedicándome a esbozar el contorno del calzado. Cada línea me acercaba a un retrato de ausencia con mí. Avancé lentamente hacia el pasillo lateral, donde los taquígrafos colgaban sin aguja alguna. Un viento agudo me rozó el cuello y creí escuchar un susurro. «Sigue». El murmullo resonó en la cabeza, como si alguien murmurara en un idioma quebrado. Un golpe seco en las vigas me obligó a sostener el aliento. Recordé a mi hermano en nuestros primeros días de infancia, cuando corríamos por vías de juguete y tropezábamos con la curiosidad del mundo. Él siempre imaginó que los trenes nos llevarían a un lugar mejor. Yo reía, incapaz de prever que su destino se escribiría con tinta extradimensional. Cerré los ojos y conté hasta 10. Encontré otro rastro, 4 huellas formando un semicírculo alrededor de la vieja señal de prohibido el paso. Medí la distancia con mi relojería de pulsera, anotando metralla de datos en mi cuaderno. La sombra del odio se extendió por mi mente. ¿Quién o qué imitaba mis movimientos? El eco de mis pasos respondió con el mismo compás, pero más lento, como si jugara conmigo. Los fragmentos de vidrio esparcidos relucían con el reflejo de mi linterna, proyectando destellos que recordaban a ojos. Respiré con fuerza y me detuve junto a un panel derribado. Allí, tatuado en la pared, un símbolo incompleto, 2 círculos entrelazados, uno difuminado en la niebla. Un vínculo invisible con mi hermano se activó en mi pecho. Sentí un nudo en la garganta cuando la figura se inclinó, observando mis huellas suspendidas en el aire. El sonido de cada gota de agua y cada crujido de roca se mezclaba con sus pisadas, creando una sinfonía aterradora. Recordé a mi mentor advirtiéndome de esa entidad ancestral. Ahora comprendía que mi destino estaba sellado. Con voz temblorosa, busqué la oración que solía recitar al alba. Apenas logré balbucear un fragmento cuando la luz de las velas se apagó de golpe. Estuve a oscuras, rodeado por su murmullo imperceptible. Mis oídos sangraron ante la intensidad del sonido. Mis oídos sangraron ante la intensidad del sonido. Un nuevo rayo iluminó la capilla y pude vislumbrar cómo el reflejo alzaba una mano formada por la misma niebla eléctrica. Aquella extremidad señaló mis pies, marcando cada huella con un destello fugaz. El pánico se apoderó de mí y retrocedí hacia el altar descascarado. La presión en mi pecho era casi física. Temblando, recordé la instrucción final de Padre Anselmo. Cuando el eco ate tu alma, confiesa tu falta. Con voz quebrada musité mi pecado, la profanación del tomo sagrado. El murmullo titubeó, como sopesando mis palabras. El reflejo comenzó a desvanecerse. Un estallido ensordecedor sacudió el monasterio
y el suelo tembló bajo mis rodillas. Creí sentir manos invisibles sujetándome la nuca, obligándome a incorporarme. El murmullo se transformó en un gemido que penetró mi mente. Cada paso resonaba con un peso sobrenatural. Una chispa de coraje emergió en mi pecho. Extendí la mano hacia el libro cerrado, en un acto de expiación. Noté su peso en mis dedos, algo cálido y doloroso. De pronto, el reflejo avanzó hasta posarse tras el tomo. Traté de retroceder, pero tropecé con un escalón y rodé por el suelo de piedra. Su susurro me siguió, implacable. La figura flotaba sobre mí, imitación perfecta de mi forma. El aire olía a incienso rancio y a hierro. Solté un grito que se perdió entre el estrépito del temporal. Mis lágrimas se mezclaron con la lluvia que se filtraba por los cristales rotos. La entidad alzó el tomo y, con un gesto lento, lo colocó delante de mí. Sus páginas comenzaron a pasar solas, arremolinadas por un viento interior. Pude leer destellos de mi propio nombre, escritos en tinta carmesí. Era como si el reflejo estuviera reescribiendo mi historia. El miedo me endureció el pulso y quise apartar la vista, pero algo me obligó a seguir leyendo. Cada palabra me quemaba la mente. La voz sonó claramente entre el estruendo. Tu transgresión será eterna. Sentí un frío glacial en mi nuca. Un rayo partió el cielo directamente sobre el campanario, arrancando un fragmento de madera. Me aferré a la piedra más cercana para no caer. Sentí el primer latido del trueno antes de distinguir el resplandor eléctrico que partió el cielo en dos cos. La lluvia golpeaba el tejado de pizarra con furia, y mis pequeñas manos se aferraban al hábito raído que me cubría. Caminé con pasos cautelosos por el pasillo de piedra, dejando escapar un sollozo contenido. El monasterio secreto parecía respirar conmigo, cada gota resonando en la piedra ancestral. Cuando pude levantarme, el libro yacía cerrado a mis pies. El reflejo había desaparecido por un instante, dejándome solo en la penumbra. Di un paso al frente y escuché la respuesta. Un eco persistente marcado por la tormenta. Aquella presencia no me soltaba. Tomé el libro con manos temblorosas y lo guardé en mi hábito. Su volumen parecía latir contra mi vientre, recordándome el juramento roto. En el fondo de mi mente, la voz de Padre Anselmo me alertaba de lo irreversible. Supe que ya no había vuelta atrás. Salí de la capilla con el murmullo siguiéndome por los pasillos. La tormenta había crecido, y truenos frecuentes remecían los muros centenarios. Cada paso mío encontraba susurros entre el eco de la piedra. No pude evitar acelerar la marcha. En la antesala, contemplé la estatua del arcángel caído, cuya mirada de piedra me juzgaba sin compasión. Recordé los rezos nocturnos de mi mentor, clamando por la pureza del alma. Bajé la cabeza, consciente de mi culpa. Volví a escuchar mis pasos multiplicados. Al llegar a la puerta principal, la lluvia azotaba con tal intensidad que apenas distinguí el exterior. Di el primer paso fuera del monasterio y el murmullo se precipitó tras de mí. Mis huellas en el barro reverberaron con el eco de la presencia ancestral. Corrí sin mirar atrás, sintiendo el viento mordiendo mi rostro. Cada inhalación era un grito mudo. Pensé en mi infancia junto al padre Anselmo, aprendiendo los cantos sagrados antes de que el mundo me mostrara su lado más oscuro. La nostalgia se mezcló con el terror. Al alcanzar el umbral, tropecé con una piedra y caí de bruces. Sentí un calor extraño en la nuca y al incorporarme, descubrí un charco de agua que reflejaba una mano fantasma sobre mi hombro. El reflejo se sostenía en el aire, sus huellas brillando entre las gotas. Incapaz de sostener la mirada, me levanté y corrí hacia el bosque cercano.
El viento aullaba entre los árboles como llevando el canto del espectro. Cada tronco resonaba con un paso que no era mío. El barro bajo mis pies se tornó pesado. La noche se volvió interminable mientras huía por senderos que desconocía. El murmullo alargó su melodía en mis oídos, inflexible. Sentí que mi cordura se estrechaba, arrinconada por la culpa y el miedo. No supe cuánto duró la carrera. Finalmente, alcanzó mi mente un silencio absoluto. Mis pasos dejaron de ser contestados. Me detuve jadeante, con el corazón latiendo desbocado. La lluvia amainó y las nubes se rasgaron en un cielo límpido. Un respiro de alivio me invadió. Mi mentor, el padre Anselmo, me había enseñado a reconocer los signos del divino, pero aquella noche los presagios no hablaban de salvación. Avancé hacia la capilla oculta, donde un círculo de velas vacías aguardaba mi llegada. El viento bramaba en los ventanales y percibí un murmullo que no provenía de mi voz. Un escalofrío se deslizó por mi espalda al confundir mis propios pasos con un eco distinto. Miré mis huellas en el barro, expectante, pero no encontré respuesta. Pensé en Padre Anselmo y su fe inquebrantable. Apreté el libro contra mi pecho, decidido a buscar redención pronto. Un trueno lejano rasgó el ambiente. De pronto, un murmullo sordo volvió a emerger, justo detrás de mí. Me giré con lentitud, presa de un pavor renovado. Allí, flotando sobre la tierra húmeda, vi las huellas brillantes suspendidas en el aire. No eran mis pies, sino el reflejo de algo que nunca podría olvidar. El viento sopló con tal fuerza que perdí el equilibrio y caí de rodillas. El murmullo ascendió a un grito cavernoso, retumbando en mi cráneo. La presencia ancestral se anunció, golpeando el suelo con un compás macabro. Una risa espectral se deslizó entre los truenos y el libro cayó de mis manos, abriéndose en la página marcada con mi nombre. Páginas y símbolos danzaron en el aire antes de recomponerse. La figura emergió tras el texto, dándome la espalda. Los segundos se alargaron en un silencio mortal. El reflejo levantó la mano y, con un gesto final, borró mis huellas del barro. Entonces me señaló con su dedo vaporoso, marcando mi carne. Un dolor súbito me atravesó la espalda. Grité con todas mis fuerzas, aunque el sonido pareció tragarse la tormenta. Caí hacia adelante, la sangre manchando mi hábito infantil. Sentí un peso abrumador en el pecho. Me había enorme esa abrumadora en el pecho. Y luego, la oscuridad. Cuando desperté, el monasterio estaba en ruinas y el cielo había vuelto a la calma. Mi cuerpo yacía solo en aquel claro, sin Padre Anselmo ni libro alguno a la vista. Las huellas en el barro habían desaparecido, llevándose consigo mi esperanza. Supe que el reflejo había cumplido su castigo. Había profanado lo sagrado y mi vida se desvanecía con cada latido final. El último murmullo que escuché fue mi propio aliento, resonando en un eco vacío que cubriría aquel lugar por generaciones. Aquel lugar por generaciones. El cielo se iluminó con el último relámpago, revelando el contorno espectral de mi figura inmóvil. Y luego, todo quedó en silencio eterno. La penumbra se ondulaba bajo mis ojos, proyectando la silueta de columnas que parecían retorcerse. Cada paso mío encontraba respuesta en un roce suave, como si alguien deslizara sus pies descalzos junto a los míos. Miré atrás y apenas vislumbré un reflejo que no correspondía a mi edad. Un títere informe de niebla brillante. Mi corazón se encogió, confundido entre temor y fascinación. Recordé las historias prohibidas susurradas a medianoche por los monjes más antiguos, relatos de un reflejo punitivo que surgía cuando la devoción se volvía presunción.
Mis rodillas temblaron al pensar en la profanación del lugar sagrado. Un trueno sacudió los muros y el murmullo se transformó en un canto débil, casi mecánico. No sabía si rezar o huir. La humedad impregnaba mis vestiduras, y cada gota que goteaba del techo parecía resonar con un paso invisible. Avancé, obligado por una fuerza interior que ni mi timidez pudo contener. El eco de mis pisadas se alargaba, prolongándose más allá de mi presencia. Parecía que la propia conciencia del templo me acompañaba. En un nicho solitario, había un libro cerrado con una cinta negra. El padre Anselmo me había prohibido abrirlo, pero sentí un tirón en mi pecho que me impulsó. Con dedos helados desaté el nudo y alzó la tapa. Dentro, páginas amarillentas guardaban símbolos que latían con vida propia. Un relámpago iluminó los trazos y escuché un leve crujido, como si la tinta estuviera viva. Reflexioné sobre mi indiscreción, sabiendo que había roto el pacto silencioso de respeto. Inmediatamente, el murmullo se erigió a mi derecha, susurrando mi nombre con voz ronca. Un segundo después, un ritmo de pasos inundó el aire. Mis rodillas cedieron y me arrodillé, presa de la culpa. El reflejo apareció ante mí en la lumbre trémula, mostrando apenas un contorno humano. No tenía cuerpo visible, solo un hálito espectral que flotaba sobre el suelo. Susurraba entre los truenos, enseñándome el precio de mi osadía. El miedo clavó mis pupilas en aquel ente, que imitaba mis posturas con una lentitud burlona. Cada uno de mis movimientos era duplicado por su forma etérea. Quise retroceder, mas mis pies se negaron a obedecer. El dominio del reflejo parecía extenderse a mis huesos. Un sonido leve me obligó a alzar la vista. Una masa oscura reptaba al final del pasillo. Su forma híbrida de insecto y carne me heló la sangre. Sus patas crujían como ramas muertas al romperse bajo un peso impío. Retrocedí con cuidado, arrastrando la mirada para evaluar su tamaño. Dos brillantes ojos multifacéticos me exigían atención mientras avanzaba hacia mí. Cada movimiento suyo producía un crujido invasivo que resonaba en las paredes desnudas. Tragué saliva y recordé mis viejas nociones de supervivencia en el desierto urbano. La fábrica había sido un refugio improvisado en mis años más fuertes. Ahora era mi tumba potencial. Sin embargo, mi voluntad se mantuvo firme. Apoyé la espalda en un montículo de escombros y observé la criatura desplazarse con lentitud calculada. Su cuerpo insectoide estaba adherido a restos de carne, enganchados como colgantes grotescos. El silencio climático le servía de cómplice. Cada crujido de sus pasos era un mensaje de dolor, una sinfonía rota por la represión emocional colectiva que había engendrado esta abominación. Me estremecí al comprender que devoraba almas con cada paso que daba. Un murmullo gutural escapó de mi garganta, aunque no esperaba respuesta. Cuando la criatura alzó una de sus patas delanteras, apuntando hacia mí, aparté la vista con repulsión. Sentí la sangre bombear en mis sienes, recordándome el latido persistente de mi cuerpo moribundo. El aire se volvió más denso, como si la plaga impregnara el ambiente. ¡Qué más suertías o maravilloso movimiento! El derramamiento. Se estremeció el suelo bajo sus patas traseras y sentí la vibración hasta los huesos. Un crujido más seco antecedió a un susurro que emergió de las máquinas oxidadas. La voz era sorda y rota, pero repetía mi nombre con un tono burlón. Mis manos temblaron al sacar la linterna de mi abrigo. Su luz temblorosa iluminó el rostro horrendo del híbrido. Mandíbulas de insecto cubiertas de finos vellos y mejillas hundidas por la muerte. Retrocedí un paso y mi pierna derecha crujió dolorosamente.
Sentí la necesidad de huir, pero sabía que mi cuerpo enfermo no resistiría una carrera larga. En lugar de eso, di un paso lateral hacia la oscuridad, confiando en que mis huellas se hundieran en el polvo antiguo. La criatura me imitó con la misma parsimonia, como si leyera mis intenciones. El murmullo creció en intensidad, alimentado por su proximidad. Un eco de máquinas activas surgió dentro de mi cabeza, un residuo de la vida pasada. Cerré los ojos para concentrarme, intentando aferrarme a la razón. Sentí el crujido del metal oxidado bajo mis botas cuando atravesé la puerta principal de la vieja fábrica clausurada. El aire era denso, sin viento ni pájaros, un silencio pesado que se pegaba a mis pulmones enfermos. Cada inhalación me recordaba que seguía vivo, aunque apenas respiraba. Cuando los abrí, vi una vieja consola de control a mi izquierda, sus palancas partidas. Me dirigí hacia ella, con la esperanza de que un destello de electricidad espantara a la criatura. Cada paso mío era correspondido por un crujido arrítmico. Con esfuerzo, alcancé el panel y apoyé la palma en la superficie metálica. Un calor tenue recorrió mi brazo, pero no fue suficiente para encender nada. Mis dedos presionaron botones sin reacción. Había olvidado que la tecnología aquí era meros esqueletos de su antiguo poder. La criatura se acercó lo suficiente para olerme y un olor ácido me golpeó la nariz. Sentí su aliento como un viento putrefacto. Retrocedí, mis botas resbalando en fragmentos de cristal. Traté de mantener la calma, repitiendo en mi mente las oraciones que aprendí de niño, aquellas que mi madre me enseñó. Sin fe, cada palabra sonaba hueca. Sin embargo, recité lo que recordaba, buscando una fuerza que me sostuviera. La criatura entornó sus ojos y su crujido pareció titubear como un disco rayado. Aproveché el instante para alejarme, arrastrando un carrito de herramientas hasta colocarlo entre nosotros. El metal chirrió al deslizarse, pero formó una barrera precaria. Mi corazón palpitaba con fuerza y el sudor me escurría por la espalda. Observé cada movimiento de la abominación, consciente de cualquier titubeo. Cada respiración se volvía un reto. Di un paso hacia una escalera de servicio que subía a una plataforma superior. La seguí con cautela, apoyado en la barandilla que amenazaba con ceder. La criatura, en lugar de escalar tras de mí, jugueteó con una tubería rota en el suelo. Arranqué un fragmento de hierro y lo sostuve temblando. Sabía que no podía matar aquello, pero al menos buscaba una distracción. Con todas mis fuerzas, lancé el trozo de metal hacia la criatura. El fragmento rebotó en su caparazón insectoide, provocando un crujido agudo. La bestia retrocedió un instante y emitió un siseo lastimero. Aproveché la ocasión para subir un peldaño. La plataforma elevaba la vista sobre la sala principal, donde los trozos de máquinas formaban un laberinto metálico. Respiré hondo, intentando descifrar una ruta de escape. Mis pulmones protestaron con un dolor punzante. Avancé con pasos lentos junto a las enormes prensas vacías, sus engranajes inmóviles como esqueletos olvidados. El ruido de mis huesos al doblarse era el único sonido que rompía la quietud. Recordé a mi amigo de juventud, José, con quien solía entrar aquí antes de que todo se viniera abajo. La criatura emergió bajo la escalera y sus pasos crujientes me obligaron a retroceder hasta un borde sin barandilla. Miré el vacío bajo mis pies y el suelo lejano. Cualquier intento de saltar significaría una caída mortal. El murmullo insistió. Ahora más claro. ¡Corre! La palabra retumbó en mis oídos mientras la criatura se acercaba con paso firme. Observé mis botas gastadas y supe que era el final de mi camino. Con un grito ahogado, me lancé al vacío, esperando que el golpe fuera suave gracias al montículo de maquinaria vieja.
Sentí un trueno interno cuando mis huesos crujieron en el impacto. La caída me dejó aturdido, con un agudo dolor en la espalda. Traté de incorporarme, pero la abominación ya me rodeaba, sus patas delanteras rozando mi abrigo. Cada crujido me parecía un juicio. Cerré los ojos y esperé el ataque final. Un crujido más fuerte precedió a un susurro de despedida. Abrí los ojos y vi una sombra proyectada contra el muro. Mi propia silueta, desfigurada por la bestia. Sentí un calor húmedo en la nuca. Paré. La oscuridad me invadió mientras la fábrica entera resonaba con un último y solemne crujido de metal. Supe que mis pasos habían dejado una marca eterna en aquel lugar. Y luego ya no hubo más eco. Las paredes recubiertas de óxido parecían llorar gotas de humedad que se deslizaban por la pintura descascarada. Cada gota se estrellaba contra el suelo y resonaba con un eco lastimero, como un lamento antiguo. Me detuve a escuchar, convencido de que el llanto oculto traicionaría un paso desconocido. Prosiguiendo, tropecé con un charco de aceite seco que reflejaba mi figura encorvada y arrugada. Mi cuerpo se sentía pesado, como si el tiempo mismo pesara toneladas sobre mis hombros. Aún así, la curiosidad me impulsó a seguir adelante. El corredor principal se abría en una sala amplia, donde las cintas transportadoras yacían inertes, cubiertas de polvo y telarañas. Arrastré la mano por el metal frío y recordé el zumbido constante de las máquinas en mis años jóvenes. Ahora ese zumbido había mutado en silencio absoluto. Un olor agrio, mezcla de hierro y gas rancio, ascendió del suelo agrietado. Mis fosas nasales, débiles por la vejez, apenas captaron el aroma, pero lo suficiente para revolver mi estómago. Di un paso atrás, casi perdiendo el equilibrio. Fue entonces cuando escuché el primer crujido diferente, un sonido inquietante de algo vivo moviéndose entre las sombras. No era mi propio crujido articular, sino algo más áspero, como una armadura de insecto quebrándose. Un estremecimiento me recorrió la columna. Suspiré, deseando haber enviado a alguien más fuerte a explorar este lugar. La resignación me impulsó a continuar. Ya no quedaba nadie. Cada paso siguiente estaba marcado por el retumbo de mi corazón fatigado. Avancé por un pasillo lateral y descubrí una hilera de casilleros abiertos, sus puertas colgando de bisagras torcidas. Junto a uno, un viejo chaleco de mezclilla tejido con parches descoloridos. Me agaché y olí la tela, evocándole el perfume de José antes de que la plaga se extendiera. Si has llegado hasta aquí, significa que no logré cumplir mi objetivo y que el sueño te ha vencido a pesar de todo. Tienes derecho a desuscribirte. Pero si algo dentro de ti aún duda, te espero en el siguiente volumen.